Pire tek wawek eno wanen lok kom bito kwir Nandala Mafabi en obedo ka bito kwir ma mege ki i Kigezi sub-region. En tye ka waco ni area me Kigezi has vast natural and cultural wealth to and he will create jobs and raise household incomes out of the nature ma tye i Kigezi sub-region. En tye ka waco ni Kigezi is a, is a tourism potential area and uh, he, he feels it has not been properly harnessed uh, to you know, uh, to improve the livelihood of the people ma gitye i Kigezi kuno. Tommy tye ka kwene. Yeah, if you have ever been to that side, you can give us more light about uh, the tourism potentials ma tye tung kuno manyo that would work as it has been claimed by Forum for Democratic Change presidential candidate James Nathan Nandala Mafabi. Uh, whatever gin gitye kato kwede ni me kelo alokaloka, myero wange ni uh, kabedo me lim mapat pat calo Queen Elizabeth gi Cere Magahinga, uh, Kabale gi conservation area. It's, it's all a whole stretch of kabedo ma kiromo limone. Ento i kit me limo piny ki iniang madit ni Uganda, Wan ocato tickets me cito ka neno gorilla, en gunya ma wun wulwongo ni, tye tung kunu. Ci ka dano cito ka neno gunya, tickets is almost $100, hundred and something dollars. An ki in ma watamo ni me balo cawa eni, cito ka neno gunya keken nyo ka tracking. But dano madwong bino ka tracking gunya and it's the sec I think the leading source of income i Uganda. Pyem ki neno lobo Rwanda mulokke kombeddi-ni oringi, Rwanda olokke i kit me limo kabedo ma meggi. Their gorilla permits are more expensive than the permits ma Uganda tye kwede. Ento amito wacci ni wan watye ki gunya madwong loyo ngo? Loyo, loyo Kigali-o. Ci ka imwonyo tye ka neno gin akoma eni, is already pointing at the potential of what they have. Ni ka idok tung western me cito extreme ka ma national parks tye iye gini, ngo ma gamente romo kwanyone ki kunu? Government can make a lot of money through the, the, the game parks, the game reserves. Ki dong yo me limo ngo? Limo kabedo mapat pat. It is just an additional effort. Ni ngo manyen ma en romo timone? Is it going to improve on the social infrastructure? Uh, gibo dwoko wel gorilla permits odok piny. How are they going to improve domestic tourism? For example, wek ni obed ni jim ma ceng jwi otimo ngo? Omedde anyim ni oringi romo cito kunu, an aromo cito kunu ki lutinna. Ento ka acito ki lutino, I don't need to spend about 15 million just me cito ka neno gunya ki lutino. Then so, another question could also be, mm. um, how are the people ma gitye uh, cok ki park eni hmm? mm. kama nyo uh, calo tung kumalo me Uganda district me Nwoya Murchison National Park mm. uh, tye i district me Nwoya kacel ki Kiryandongo hmm? mm. yeah, Bulisa Alokaloka ango ma pak enoni okelo i kom dano ma gibedo cok ki pak enoni? Pien ka ineno mot, cente madwong gire gamente tye ka nongo nia ki i kom pak enoni, but you find the livelihood of the people next to this park is so miserable yet the tourists are paying in dollars more so. Um, there's gin moni ma gamente okato kwede ma kilwongo ni revenue share. Pe aloko pi UWA, be pe aloko pi gamente, but as a journalist the understanding of what I have gone through ki dong stories ma a covering, revenue share aye ni percent pyeradek i kom cene ma kicoko i mwaka acel myero kinene kidwoko cen bot jo ma tye i teng park, i kabedo ma tye i park. Through the districts. Through the district and the associations. Mito dong ni jo ma bedo cok ki paki guyub, gucak biacara mo nyo guyab gin mo ma romo romo konyogi as an association. Wek ka kiminigi million miya acel, kineno kit ma timme kwede. Amito miyi example. Jo ma tye Katulikire, within Katulikire kineno ocito kwede wa i Karuma, gitye ka gwoko kic. Kic mineno bong mineno orye ocito wa tung i Karuma ca-ni. Kitye ka gwoko kic miya acel kiketo kic wek lyec pe okati. It's a protection measure me preventing mashruding elephants me ngolo yo. So nyuto jo me lee they can really adopt this. Now, jo me lee onongo myero bene guket kic to avoid the news ma wawinyo. Wek okwany loko lok ni lyec oneko dano otimo ngo ni. Pien me lee kicito kikwenyo trenches madongo. Ento adaki. Eh, kita yang mony buto kwede ci nongo wigi kene nen. Ci lyec oniango dong. Pien lyec tye ki instinct gi ka dong gutemo kicel gunongo ni giromo kato dong gicako wene o. Oweko kikato kiketo electric poles. Ento electric poles wutero cene madwong. Dong gin ma kitimo kiketo electric bees, the bee fence. Bee fence. Bee fence kicano mere o mabor. Pien ka in icako ki tung ka tuli kite kenyo ba oringo. Yeah, yeah, yeah. Pa Nino mo mwaka abedo, roma. nino mo Kic abedo tye i penyo. line kenyo. Nino mo abedo penyo, eh, ngate tye ka lagwok kic ma pe Ene waco. kic pa community. Okay. Community kwanyo kic eno ni gicito gibiyo gineno tons adi ma guwilo kikeligi luwil kiwilo kic ni kicito kwede. And that Cene does not, mudong and that does not destroy the ecosystem. The ecosystem. Because one, kic cito ka timo the, you know the process The pollination and all that. pollination kit ma konyo kwede ki jim cako cam because the golden basket of Ugandan food is produced from the bees. So Kit ma nyuto gitimo kwede nyuto kara pollination anyogi timo macek gini. era Anyogi macek i teng era yo i ni. teng yo ni That kara is as a the result of output. gin. Oh. Pien kic a ki kenyo gicito giringo gitimo gin ango and the food there is still organic. The Yeah. air is not infected in any way. That is how beautiful the ecosystem is protected. Ento dong ka ibino ineno Ki dong bene i kine dwe me apararyo acel aryo, there's what we call natural harvest. Jo ma tye en i stretch acel ka tuli kite mi o dimagi ocito wa bweya. Ka ineno kin okene kenyo ringi, inongo dano a i pak gutingo yen, gutimo ngo? Yen mogo ma lyec obologi within the course of the year. Ka kicwinyo forest ma forest owang, Ki ye dano cito ka harvesting Ka coko yen natural products Product. including yen, including oceyo, including jami mogo ma Ipoyo kicamo wiya oceyo. me tekwaro. In- Yat bene, yat kono yat me dwongi ki ngo gini. Ki ye it's a Herbal free medicine. period. Ma gimiyo. Ci, it only depends on how UWA is populating this and the Oh. relation with the community. Jo mukene ma gucito Ka aloko matut ni jo mucito ma gicito ka dwar, the poachers, watye ki gin ma kilwongo ni the Reformed Poachers Association, ni wan wabedo ka neko lee matek tutwal, kobedo dong waweko ngo? Waweko neko lee-o. Gidwoko kwaka, gidwoko ngo, gidwoko cen i ngo? I Gidwoko park. i park. Pien dong kwo onongo gikwo i kwalo lee ki neko lee, uwa minigi cene moni me cako biacara wek dong wigi owilo ki neko ngo? Ki neko lee. That is also another support mechanism. Ci If we can only strengthen that, waket kero madwong iye, So, then lakwed lokke kimako dano kiterogi i buc obo bedo pe. So could it be, could it be there is a communication gap and how this uh, information that you're giving us uh, gitye ka packaging man gitye ka waco ki community because I believe No. if the, the, the communication is being properly channeled we will not be hearing what we are hearing. Me acel ni uh, all these things kit ma miyo atye ka waci kwede ni Eyo. tye ka timme ento ngec matut ki pwonyo dano pe tye ka kato ma lubbe ki lok pa UWA. Kombeddi an atye lok an awinyo an pe aloko pi UWA. I'm not. Ento gin ma an angeyo common sense kit ma an awoto kwede kit ma an amwonyo kwede kit ma abedo kwede na angeyo. Koko ma tye madit kombeddi i kom UWA ni lyec ocito oneko dano calo i lir cani. Yes. Ento ka diki lucar lukin gang oa ni ginek lyec, jo muneko lyec-ci gubikwongo donyo i buc. Oweko kare moni jo me lee waco ni gamente dok paro pi lee dong loyo wa pi gin no pien dano makato aparabiro tye ma lyec onekogi within last year. Eni ma dong onekogi kombeddi ma imwonyo kicwalo million abic abic-ci is just peanut. Nongo myero kinen ni kiculogi o weng kicak plan me acel. Lyec dong ojuk yelo dano kiket electric fence moni. Lyec ojuk yelo dano kimi it dano the bee fence. Lyec owek yelo dano ki kwiny trenches ni ki medi. That is a proactive government action ma dano mito obed tye. Ento ka okworo neko dano ci kiringo kibino, that is what we call reactional. Pe ber tutwal.